Rimchaksoa sakantikon Songadam Technique channel-ona. Ia video free earning application-ko ra·bajok. Ia application-o tangka gongsaba bon·atna gita nangjawa, register join ka·na gitara free man·aigenmo. Aro nang·ni register sign up ka·ani salon company-rang nang·na 300-ko free on·gen. Ia 300 free on·gipako na·song direct withdraw ka·e ra·na gita man·jawa, automatic company-rangan bisongni plan-ko purchase ka·e on·angenmo. Na·a salanti free free man·skagen, baita man·gen, na·song nikna gita man·gen. Aro na·a nang·ni ripengskarangna share ka·eba kamaina gita man·gen. Sobarangde chanchinaba donga. Ia indake free on·gipa application-rangde withdraw-an man·chipja napchipja inamo. Oe bibin mitam application-rangde indake free on·giparangde withdraw-an napchipbebija. Aro badiaba mitam application-rangde free on·genchimoba withdraw napaiamo. Unigimin ia application-oniko withdraw man·genchimode an·chingnan indin man·gen ong·gen. Ba withdraw man·jagenchimoba loss-de dongja, maina register sign up ka·na tangka deposit ka·na gongsaba nangjanigimin withdraw ka·na man·jagenchimoba loss dongja. Ba withdraw ka·na man·genchimode an·chingnan namgnimo. Unigimin na·song jerangan jakkale nina gita sikgenchim, na·simang jakkale nina sikgenchimode man·gen. Deba na·songko jakkalbo ine aganjaenga, jemang na·song sikachim na·song register ka·e jakkale nina gita man·genmo. Na·song register ka·na sikgenchimode video-ni description-o link donga, na·song register ka·na gita man·gen. Da·o joljol maidake income ka·genchim aro maikai register ka·genchim iarangko joljol nianggen aro maikai ka·na nangachimmo. Na·song register ka·na sikgenchimode video-ni description-o link-ko on·atenga, na·simang click ka·e register ka·na gita man·gen. Na·song iano skangba register ka·na iano nang·ni phone number-ko gapatbo. Iano na·song send code inggipako sikdepbo, na·songni phone-ona OTP code sokbagen, OTP code sokbagipako enter code ingipao gapatna gita nanggen. Input password inggipao nang·ni namnika gita gualjana gita password donatbo. Gimikko gapatani ja·man na·simang register ingipako sikdepatbo. Register-ko sikdepatani ja·man na·songko direct application download ka·na gita agangen. Na·song ia download app inggipako sikdepemna apps-ko download ka·e ra·na gita nangtergenmo. Na·song ia application-ko download ka·e ra·bo. Application-ko download ka·ani ja·manode na·simang back dakpabo, na·song install ka·genchimode na·song ia application-ko nikaigen. Application-ko ian dake sikdepatbo, iano nang·ni phone number aro password-ko on·emna login ka·na gita nanggenmo. Da·ode uchina salatebojok, uchina sikdep, indake saljik saljik daketebojok, indakemna. Da·ode experience now inggipako na·song sikdepna gita nanggenmo. Experience-ko now sikdepatani ja·mano iano nang·ni register ka·atgipa phone number aro nang·ni password donatgipako dokemna na·song ia sign in ka·na gita nanggen. Na·songko ian dake mesokode ia 100% choose inggipao na·song ian dake sikdepatebo, sikdepatna gita nanggen. Da·ode engaha na·song back ka·taibojokmo. Da·ode na·song got it-ko sikdepataibo. Na·song ian dake salatbo, na·song iako receive dakbo, receive dako na·song salanti receive dakna gita nanggen. Salanti receive dako nang·na ia balance tangdobagen, ia 12mo. Salanti na·song ia 12 12ko free man·gene. Aro free man·an baksa na·song an·tangni ripengskarangna share ka·bo, an·tangni ripengskarangna share ka·e na·song sakprakniko na·song 900 man·genmo. An·tangni ripengskarangna nang·ni link-ko share ka·nade ia refer ingipa donga. Ia refer ingipao na·song sikdepbo mande 9 dakgipao. Refer-ko sikdepatani ja·mano invite link inggipani line-niko ia copy inggipako donga. Ia copy inggipako sikdepemna copy ka·emna nang·ni ripengskarangna na·a Telegram, Facebook jegitaba na·a share ka·bomo. Ba iako sikdepe na·a nang·ni ripengskarangna WhatsApp gitaba share ka·na gita man·gen. Ne, na·a jegitaba share ka·bo. Je mandean nang·ni link watatgipao join ka·achim, ia 900 company-rangni 900 sakprakniko na·a 900 900 man·genmo, ian dake na·song an·tangni ripengskarangna share ka·eba kamaina gita man·gen. Nang·ni ripengskarangna na·a share ka·eta donggenchimode, nang·ni link-o join ka·giparang donggenchimode, na·song automatic nang·ni balance-o napjaba na·a dingtangmancha receive ka·na gita nanggenmo. Nandike on·titi indake salwatbo. Na·songni ripeng register ka·genchimode ia receive nakatgen. Na·song iano check ka·na gita nanggen. Ia receive dakbo, unode nang·ni ripengskarangni link maiba register ka·gipaniko na·o commission-ko man·genmo. Ian dake na·song receive ka·na gita nanggen nang·ni ripengskarangni link join ka·gipaniko ne. Ia invest inggipao sikdepate na·song nikna gita man·enga. Na·song iano, na·song mikboknaba dongamo invest 500ni na invest ka·genchimode salanti 142 man·gena, total-de 1000 man·skagena. Na·song iana mikbokgipa na·song invest ka·nambe ia application-onikode withdraw man·genma man·jawa agana gita man·jamo. Na·song iako invest ka·nambe ne, na·song mikboktimakgipa na·song invest ka·naba donga, 500san iara salo 142 man·ode mai namgijani total 1000 man·ode rimna na·song iako mikboktimakgipa na·song invest ka·naba donga, na·song ianoniko invest ka·nambe. Na·song iako invest ka·genchimode na·songni tangka loss ong·aonaba sokgenmo. Na·song iarangko invest-rangko check ka·na gita man·genmo, indiba na·song iarangko invest ka·nambe, ong·ode na·songni tangka loss ong·gen ne. Ia share inggipao sikdepate na·song nikna gita man·gena. Gipinrangde ia recharge ka·tokengena, recharge successful, 500ni recharge ka·na, iarangba 500ni recharge ka·na. Na·song iano share inggipao sikdepemna nikna gita man·genmo. Da·ode home-o re·baina. Aro na·song ia spin inggipao spin ka·na gita man·gen. Na·song iarangoba indake nikna gita man·enga. Na·song iarango nikenggipako na·song invest ka·nambe tangkatangko gongsaba na·song jakkalnambemo. Na·song withdraw ka·nade ia withdrawal ingipao step-e withdraw ka·na gita man·gen. Indake withdraw step-o nang·ni bank account gapatgimin dongengchimode iano nang·na mesokgen mo, iano nang·na mesokgen ne. Da·ode na·song ia komibegipa 300-ni withdraw ka·na gita man·gen ne, 300 ong·osa na·song withdraw ka·na gita man·gen. Ia balance-o 300 on·na gita nanggen, ode nang·ni bank account-na withdraw ka·na gita man·gen. Da·ode nang·ni bank account-ko gapate ra·nade ia mande sko dakgipa donga, iano na·song step-o. Mande sko dakgipao step-atani ja·manode ia bank card iano step-o. Bank card-o step-atani ja·manode na·song iano nikna gita man·enga. Bank passbook-ara sani bimingchim, apsan mandeni bimingko sebo. Iano bank name-ko sebo. Ia bank card number, ianode bank account number-ko sebo. Iano bank-ni IFSC code-ko gapatbo. Ianode mobile number-ko gapatbo. Na·a ia apps-o je mobile number-chini register ka·achim, ia mobile number-ko gapatemina na·song iano step-atna gita nanggen mo, submit ingipao uno nang·ni bank account-de add ong·aigenok ne. Ian dake na·song an·tangni bank account-ko gapatna gita man·gen. Nang·ni bank account-ko gapatjokode withdraw ka·na gitaba man·aigenok mo. Unigimin na·song ian dakerangsan dakna nangaia, da·ode na·song ka·ani niamrangkode ma·siaha mo. Da·ode na·song jerangan angni Telegram channel-o na·song join ka·oksa, na·song video-ni description-o link man·gen, na·song meba join ka·bo. Iano anga gital gital earning application-rangko upload ka·enga, aro na·song iano angni withdraw proof-rangkoba na·song niksona gita man·gen. Da·ode anga withdraw proof-ko indake habijabi dakgiparangni application-rangnikode anga withdraw proof upload ka·jawaha. Na·simang withdraw proof niksona sikenchimode ia Telegram channel-o join ka·bo, ia Telegram channel-o na·song withdraw proof niksona gita man·gen mo. Mai dakgipa application-niko withdraw ka·enga, ianoko na·song niksona gita man·gen mo. Iarangsan da·salni video-de ong·aigen, na·simang jerangan ia application-o jakkalni nina gita sikengachim, na·simang jakkalni nina sikenchimode, na·song register ka·e jakkalni nina gita man·gen. Indiba jerangan na·song sikjachim, na·song donaibo, an·tangtangni skao ka·e nichina mo. Iarangsan da·salni video-de, na·simang nisoenggipa sakantikon mitela, sakantikon, bye bye.